Program inanso ya Hagem pano pa Zodiac Television. Program imacheza ndi atsikana komanso amayi osiyanasiyana amene akutenga nawo mbali pa nkhani yokudzana ndi masewero osiyanasiyana. Timafuna tingomva kuti anayamba bwanji komanso kutsogoloku tikuyembekezera zotani. Cholinga chathu ndikufunitsitsa kutukula amayi kutenga nawo mbali pa nkhani yokudzana ndi masewero. Ndi mbuyomu tabweretsa ndithu amayi osiyanasiyana kapena kuti atsikana osiyanasiyana amene amatengapo mbali pokudzana ndithu ndi masewero amenewa a miyendo kapena kuti football osawananso masewero a chess komanso ena othamanga. Lero bwanji tiyang'aneko nkhani yokudzana ndi basketball. Kodi kumeneku zimatani makamaka potengera kuti chidwi chambiri chimapita kumbali yokudzana ndi anyamata kapena kuti azibambo ndi amene amakhala kwambiri active. Komanso amayi alikonso kumalawi kuno lero tikhe kucheza ndi Mtendere Manyozo amenenso ndi captain ku timu ya Magu osawananso ku Brave Hearts. Kodi iyeyo kuti afike pamenepa zinayenda motani nanga kutsogoloko akuona motsogolo tani makamaka mbali yokudzana ndi masewero amenewa a basketball. Dzina langa ndi Aida Mwamba, zino ndife lero tikhale limodzi kuti timve china chilichonse chokudzana ndithu ndi masewero amenewa. Ndikulandire program ineyi Mtendere. Athokoza. Poyamba mutiuza background yako, ndiwe ndani, kumudzi ndi kuti, komanso umapanga chani? Ine ndine Mtendere Manyozo. Ndangomaliza kumene school ku Magu. Mene ndimapanga degree ya business administration. Kumudzi kwathu ndikudedza kumcheneka. Pakali pano pasindupanga chilichonse ndikungokhala chifukwa chokuti school ndamaliza amene ndikudikira graduation yanga. Chabwino. Ku Magu kuti uyambe masewero amenewa a basketball, chidwi chako chinachokera pati? Ine kuyambira kalekale ndinali ndikudziwa kale za sports chifukwa cha mayanga. Mayanga amasewera netball. Oh. Nde ineso ndinakhala ndi chidwi choma kulira mu mpira momwemo mpaka ndinayamba kusewera netball. Koma basketball inalibe nayo chidwi, ndinayidziwa nditapita ku Magu mu chaka cha 2020. Ku Magu ali ndi timu ya netball komano ndimaona ngati kuti anthu ake sanali serious ndi mmene ine ndimazidziwira. Netball waisewera kwa nthawi yayitali bwanji? Umwana wanga wonse kufikira pamene ndinali ku Magu mu chaka cha 2021. Ndasiya chaka cha 2021 kusewera netball. Utasiya masewero amene wa netball amene mwina mayi akosawa masewera nkumatenga nawo mbali ku nkhani ya basketball, anachilandira motani mama? Anachilandira bwino chifukwa anavomereza kunena zokuti basketball so ndi mpira wa manja. And anaona kunena kuti ndinapeza ma opportunity ambiri ku basketball kusiyana ndi amene ndimapeza ku netball. So anachilandira bwino and anavomereza kuti I think wachuza mbali ndeti musiye kuti akapange masewero amenewa. Masewero oyambirira tsopano kapena kuti nthawi yoyamba imene umapita ku basketball ku Magu chinachitika ndi chani tsiku limenelo kapena munthu amene anakuitana kuti upange switch from netball to basketball anali ndani? Ineyo netball yanga kusewera kwanga netball ndasewera timu imodzi yokha imene inali Green Sisters. Mwatsoka timu inazaluzika kuti inatha. Chimene chinathetsa timu sitimayidziwa mpaka lero. Inangozizira basi. Maplayer ambiri anagawanikana ina anapita matimu osiyanasiyana. Koma ineyo chifukwa choti nthawi imene I think ndinali ndili mwana ndiye kuziganizira pandekha kumavuta. Of course mayanga anayesesa kundithandiza koma fati ndinazolowera kusewera mu Green Sisters. Ndinapezeka zokuti ndikuyamba kusewera basketball. Ndinapezeka ndangolowera ku basketball, netball jaso chilakola kuchosewera netball chandichokera. Basi kusiya kwanga kwa netball kunali kumeneko. First day ku Magu kumene kuti akutenge kuti upite basketball zinatani? Ndifuna ndimvetsetse kwambiri pamenepo fika sinanga unanena kuti timu ya netball inatha ya Green Sisters. Unapeza kuti wapita ku basketball ku timu ya Magu zinatani? Ku Magu ali ndi timu ya netball koma anthu ake sanali serious. Nde ine ndinali ndi chidwi foti munthu ndazolindagula mu masewera mu mpira. Nayi ndi chidwi ndikamaona anthu akupita ku training akasewera basketball. Tsiku lina nyamata wina dzina lake Moses anangobwera kundifunsa kuti odasi umafuna utajoina mpira au nditha kukuphunzitsa ma basics. Therefore ineyo ndinali ndi chidwi kale cha mpira sizinavute ndinajoina timu ija and chaka chomwecho cha 2020 ndinapezeka zoti ndajoina so club ya basketball imene dzina lake ili Katana imene ndasewera kwa zaka ziwiri. Ungasiyanitse bwanji netball ndi basketball kumbali yokudzana mina ndi ma basics ena ndi ena komanso nduzo ndi sport iliyo imene ikuoneka kuti imaoneka ngati kuti ndiyovuta kwambiri imene umasewera iweyo?
nditha kunena kuti netball ndiyovuta kwambiri. Chifukwa chokuti basketball ndayizolowera and yakhala mbali imodzi ya moyo wanga okuti chilichonse chimene ine ndimachita chimakhudza basketball. Chilichonse cha moyo wanga chimakhudza basketball. And kusewera kwanga kwa netball sindinasewere ndasewera nthawi yayitali kusiyana ndi imene ndasewerera basketball, koma ndimafira ngati kunena kuti basketball ndi kumene kuli ma opportunities ambiri kusiyana ndi ku netball. Because ine imene ndasewera netball sindinapeze mwayi uliwonse okaona kumayiko akunja, koma amene ndinabwera ku basketball ndakhala ndi ma opportunities ambiri koopsa kuti ndipite mayiko akunja, and even kuyenda mu dziko lomwe la Malawi ndayenda kwambiri. Nthawi yochepa yomwe imene ndasewera basketball kusiyana ndi imene ndasewera ku netball. Position imene anakuseweretsa utangofika kumene ku Magu basketball umakumbukira? Ndimakumbukira. Ndiyo mwe yobwe mpaka napano? Ndimasewera pano. Umasewera position yanji? Ndine power forward amene amamutchula kuti 4. Ineyo ndi height yanga komanso thupi ndi physique yanga ndi zimene ndimachita ineyo. Anaona kuti ndikoyenera kuti ndizisewera position ina number 4. Yeah. Kwani ndiye kuti ku basketball amangofuna height ambayo kuzana ndi physique ya munthu zimenezo, ndoti munthu wamfupi sangasewere kumasiyana sangasewere? Ayi, sichoncho, because basketball nthawi zambiri imayendera nzeru. Ma decisions amene timapanga anthu tikakhala pa ground, zochita zathu, so anthu afupi so alipo ambiri. Aliko ndithu ola maoneka. Mukati muoneso mitimu ya ineyo anthu amene tili a height, I mean Bravehearts, ndi anthu ochepa kwambiri chifukwa chokuti anthu afupi ndi amene ali ndi nzeru zambiri kuposa ifeyo. Atali ife. Zakakhala nzeru za pa ground. Iwo aja amene ali nzeru kuposa ifeyo. And ma roles athu amasiyana. Ukakhala wamfupi umapezeka uli ndi role ina yake imene yomwe ine zotiziganiza kwambiri kusiyana ndi imene amapanga ya munthu wotali ndi height. Anthu amangoganiza kuti ndi akakhala wamfupi ndoti azingomipiratu izingofika kwa amene ali ma height atali. Koyambirira tikamayamba mpira wathu tili ndi point guard. Point guard nthawi zambiri ku Malawi kunamakhala munthu wamfupi. Tingonena kuti mpira wa ifeyo Malawi ndi wakunja ndosiyana. Kozi tikatiwonetsetse Malawi timanena zoti point guard akhala wamfupi. Pamene ma big man, ma power forward amakhala anthu atali. Ngati inuyo. Pamene kunja anthu afupi atali osamathoka ma point guard. Ena amathoka ma big man anthu afupi. Zimangotengera ndi iwo amene akuzionera. Koma ifeyo ku Malawi kuno amene amakhala ma point guard amakhala anthu afupi. And anthu amene amagwira ntchito yayikulu kwambiri akakhala pakuti in terms of kuganiza. Tisanabwere ku timu ya Bravehearts kumaguti dakale komweko. Timu yanu mwina yakhala ikutenga zikho kwa nthawi yayitali. Tukamba zamo 6-6 imene amapanga sponsor ndi National Bank. Chisisi chimene ungatigayire ndi chiti makamaka ngati wewe amene uliso captain ku timu imeneyi? Timu yathu makamaka ya ifeyo atsikana. Anthu ambiri ndokuti tinapeza ma scholarship ku Bravehearts. Ndende anthu okuti tasewera limodzi kwa nthawi yayitali and tikudziwana amene timasewerera. Coordination yathu ili bwino kwambiri. And ndi anthu oti tikusewera kale ti club imodzi. Ndeti tikapita ku school zinthu zake sizimavuta because chilichonse chimene timakhala tikupanga pa ground ndicho timakhala tikupanga tikamasewera ndi ma clubs ena kuti timu yathu ya Bravehearts. Nde tikakhala zokuti tikusewera ma games amene ali ku school sizimavuta kwenikweni chifukwa choti zimene timapanga ku team ndi zimene timapanga kuti ma games aku school. Unanena kuti basketball unayambira uli ku college. Senza kuti mina mbuye mose msumadziwa. Tinene kumbali kusana ndi Bravehearts chinachitika ndi chani kuti uchoke ku Magu ukafike ku Bravehearts? Ngati ndanenera poyamba paja sindinangochoka ku Magu ndikupita ku Bravehearts. Bravehearts ndi timu imodzi yopambana Malawi muno ya basketball. And samangotenga munthu kuti fota aona kuti munthu uyu basi timutenga fota yamasera basketball. Akuti kuinyadira anthu amene azolati ndi national team. Nde amatenga munthu amene amona zodali ndi potential. Ineyo sindinafikire ku Bravehearts ndinasewera kaye katana imene ndasewera kwa zaka ziwiri. Ya Mlilongwe muno? Ndi timu ya Mlilongwe konko. Nde ineyo kukatana kundi kumene ndakaphunzira zinthu zambiri. Ndi pamene no a Bravehearts ataona zokuti I think mwanayu
wabwerano kuti akusewerano basketball akuyitsata basketball ndi pamene anapanga isankho choti andipatse scholarship ndi pamene ndinajoyina Brave Hearts. Kumene konso ndiwe captain. Kodi anaona chani mwa iweyo kuti konseko kukhala captain kumagu ku Brave Hearts konseko? Ineyo generally ndine munthu oti ndimakonda nkhani komanso ndimakonda kubweretsa anthu pamodzi. Ineyo pala anthu ena ake mutimu mwanga oti sindinakhalepo ndakhala nawo pasi nkukamba nkhani zoti iyeyo ndi ineyo tikambirana nkhani wandiuza mavuto ake inenso kumuuza mavuto anga koma ndoti tikakhala pa ground tikakhala kupanga chimodzi ineyo ndimabweretsa mgwirizano. That's why anaona kunena zoti I think munthu ali ndi ma leadership skills anthu amabwera pamodzi akakhala zonena zokuti iyeyo alipo. I think ndi chimodzi mwa icho chimene anandisankhira kuti ndikhale captain wa Brave Hearts. Mwina pokhala mmodzi mwa atsikana amene ukusewera masewera amene wa basketball, ukuona ngati kuti masewera amenewa tikupanga bwanji kwathu kuno ku Malawi makamaka kumbali ya atsikana tsopano? Ineyo kunena chilungamo atsikana ku Malawi kuno basketball sikwenikweni. Anthu ambiri amathamangira netball, ena sakulowera ku football koma ku basketball sikwenikweni. And atsikana ambiri ku Malawi kunoko we are not competitive enough kumbali ya basketball. Nchifukwa chake imapezeka zokuti mwina mukati muonetsetse Malawi muno matimu amene amachita bwino ndi amene ali very competitive kunkhani ya basketball tokhala atatu awiri ndi amatimu akamangokhala omweyo. Ndi chifukwa chake Brave Hearts anayipatsa dzina kuti ndi national team chifukwa chokuti kuli anthu amene amaoneka ngati kuti akuchita bwino koma matimu enawo alibe anthu amene ali very competitive enough kuti azitha kumapikisana ndi anthu amene ali ku Brave Hearts. Mwina ukuona ngati kuti vuto ndi chani kwenikweni kuti mna atsikana samakhale ndi chidu kwenikweni zoti azitenga nawo mbali kusewera masewera amene wa basketball? Nkhani ndiyoyo kuti timayamba basketball titakula kale. Ngati ine ndayamba basketball college. Kodi ndi vuto? Ine ndinangochitika mwayi imeneyo ndi vuto lalikulu. Bwanji? Ine ndinangochitika mwayi kuti foti ndinali kale mu mpira oti ndimasewera netball. Netball so ndi mpira wa manja chimodzimodzi basketball ndi mpira wa manja. Ndesi zinandivute kwambiri kupanga cash up ndikuti zitolera kuti zinthu zimayenera kuyenda bwanji. Pamene masewera mafunika anthu kuyambitsa grassroots level. Achite kuyambira kale ana ku primary aja aziphunzira amene ajawa kusewera basketball azikulira mu mpira momwe kuzikhaso timipikisano kumenyera ndezitha kumayenda bwino koma apapa anthu ambiri mama basketball itakula kale makamaka atsikana. I think tingonena kuti anyamata ndi atsikana ndife anthu osiyana kozi aliponso anyamata amene anayamba atakula kale koma iwo just zinawavute kuti azitolere zinthuzi or even asanasewere sport inali yonse koma anazitolera and zinthu zinakhala bwino koma ife atsikana timavutika kwambiri tikakhala zoti situsewera mpira unauli wonse ulesi zikumativuta bwanji kwenikweni? Apopo ndiye mwina tilibe zipangizo zenizeni ndi tilibe anthu enieni amene amatha kuthandiza kuti abweretse ana pamodzi ndi kumaphunzitsa basketball. Anthu amene ali ndi chidwi ngati ineyo timu yanga Brave Hearts iyi ndi matimu 4 I mean 5 amene atsikana matimu atsikana alipo awiri anyamata alipo atatu. Mukati muonetsetse pa atatupo ina ndi ati ana ta under 16 koma atsikana kulibe atsikana under 16. Ndio atsikana amene amapezeka ndoti akula ali ma college okhaokha amapezeka ndi akulu okhaokha. Ndiye mwinaso tilibe zipangizo zenizeni zoti ngakapange source out ana amene kuti akufuna kusewera basketball. Koma mutati muonetsetse pala nchina ngati Melewa ineyo one of the people amene ndinapanga benefit ndi Melewa Academy. Melewa yemwe wa netball in 2015 that is. Ndinali ndili wang'ono ndinali ndili mwana komano anachita kandisaka ku primary leso ngati kandisaka and then ndimakulira mu mpira muja kumakhala player wabwino oti ndapitako kuma collapse national team ya netball kangapo kuma unazitaya ndinazitaya unazituluka tu mwaja yangu mwezi ulipenda mwina
Imeneyo sinali mbali yanga ndinavomereza kuti I think mbali yanga inali ndimene ndithu tikuchitira program ya imene ya ha game tikucheza ndi amene ndithu captain wa timu ya Magu komanso Bravehearts kumva zambiri zokhudzana ndi luso lake kwakukulu tikuyambirana ndithu masewera amene wa basketball kutengera kuti atsikana ambiri chidwe alibe ambiri amaona ngati kuti ndi azibambo okhaokha pamene kuti anyamata okhaokha ndi amene angamakhale active kwambiri kusewera ndithu masewera amene ndeti kumva kwambiri anayamba bwanji kuti akafike pamenepa komanso kutsogoloko tikhale tikucheza kwambiri zokhudzana ndi timu imene ya Bravehearts imene imayimira timu ya dziko lino makamaka imapita kunja kutenga nawo mipikisano yosiyanasiyana imachita bwino koma chaka chatha zinaoneka kuti zinavuta kodi kwenikweni vuto ndi chani ngati atsikana tikuvutika choncho tipange bwanji kuti kutsogoloko nafenso tizitenga nawo mbali. Kuviriza ndithu program yathu imene ya ha game pano pa Zodiac. Kumbuka kuti program ineyi imakufika ndithu Saturday yonse nthawi 12 koloko masana timakhala tili pano kucheza ndi amayi komanso atsikana osiyanasiyana amene akutenga nawo mbali m'masewero osiyanasiyana ndipo lero tikucheza ndi Mtendere Manyoza amene ndi captain ku timu ya Magu komanso timu ineyi ya Bravehearts. Tikungomva mbiri yake anayamba bwanji komanso alipati komanso kutsogoloko atipatsa zotani ngati ndithu captain komanso osewera wa matimu awiri osewa. Tipitirize ndi program yathu ndi nkhani yokhudzana ndi ku Bravehearts kumene wafotokoza kwambiri kuti ndi kumene wakupititsa kwambiri kunja uli pa scholarship chifukwa cha mmene umasewerera. Mwatenga nawo mbali mu mpikisano osiyanasiyana kunja kwa dziko lino. Pa zaka zonsezi ndi mpikisano wake utiwo umene umakumbukirabe kuti munachita bwino a Bravehearts makamaka ma girls ma ladies. Maulendo anga amene ndapita kunja ndi ambiri koma maulendo amene ndimakumbukira kuti tinachita bwino ndi maulendo 4 amene tapita kuma Ashlaf tournament aku South Africa alipo atatu amene tinachita bwino komanso ina imene ndinapita ku Zimbabwe tinachitaso bwino kumeko mulendo amene maona kuti zinakuvutani kwambiri ngati timu ndi liti? Last year mwe tunapita ku Zambia. Kumene kundesi zinaende bwino. Nasema magame 4, magame 4 tunawina kwa awiri. Awiri ena osi tinachite bwino in tournament tinatoya hapo. Umaona ngati kuti muna kwenikweni zimene zinakuvutani ndi chani? Kuma ladies iko. Kunena chungamo basketball ku Malawi kuno ndiyo siyana ndi akunja. Timasewera zinthu zosiyana. Ukanena kuti kusiyana mwina ungotambasula kuti ku Malawi kunoko kasewedwe kathu ndikotani komanso kunja kwa dziko lino amasewera motani mwina zimene zimatipatsa ngati mavuto kuti tisakhale ngati kwagonjetsa matimu akunja. Kutengera timu imene tinasewera nayo ku Zambia anthu ake anali amphamvu kwambiri. Ndi mutimu mwathu anthu amene anali amphamvu anali anthu ochepa. Ku Malawi kuno tili ndi chisimu choma nena kuti awa position yawo ndiye ndazipanga zakuti awa position yawo ndiye azipanga zakuti ndi zinthu zijati masiyirana pamene kunja aliyese of course ali ndi malo awo amene amasewera minimum koma zinthu zikachitika samasiyirana aliyese amapanga chimene atha kupanga pa nthawi itiyo imeneyo so ndi anthu amphamvu okuti amatipanga ifeyo kwambiri bully palibe chimene timaoneka ngati tikupanga koma ndi anthu oti tikati tibwere kunoko timaoneka kuti ndili mashasha koma timati tangopasana kawiri katatu mpira wapita tikatere iwo achinya and also they are very fast anthu oti ali amathamanga they are quick they are quick ineyo mutimu mwanga ndili ndi anthu akunja amene ali ma point guard awiri. If you see they are very quick. They are very fast. And what amathamanga kwambiri umachita kuona zokuti awa ndio siyana dinda Malawi. I think basketball yakunoko mwina tingonena kuti tilibe zipangizo zeni zotenereza kuti tifike pa stage imene anzathu ali. Because anthu ori kusera nawo timu imodzi koma iwo they are still very fast. Ifayo kuti kwawo kwana ndi ma resources amene anapanga iwo equipped kuti akhale mene ali. Unanena kuti unaphunzira ku Magu amaliza kumene komanso umasewera kumeneko ku Magu komanso ku Bravehearts. Ndimafuna ndingodziwa umapanga balance bwanji zinthu zimenezi. Zikuoneka kuti ndi zambiri
mene ukufotokozera mungakhale umene zoti maoneka ngati national team Bravehearts koma kumene konse unali ku school zimakhala bwanji ngene kuza ndi kugawa nthawi yako kuti chilichonse chikhale bwino komanso mwina mpaka ukafika kuti wamaliza school yako? Kunena chilungamo ma challenges analipo and pali challenge imodzi yoti ineyonso ndayipanga experience kwambiri pandekha. Magame a basketball ambiri amaseweredwa nthawi ya kumadzulo. Nde imapezeka zokuti mwina munthu kupita ku nyumba around 10, 11, 12, even 1. Nde ukamapita ku nyumba kuja ukangogona pang'ono, even kugona kosusu ukagonaso because uyenera kukonzekere mamawa za ku school. Mwina uli ndi class ya mamawa, you find yourself dozing off class, zinthu zokuti sumayenera uzipanga choncho. Nde imeneyo ndi vuto lalikulu. Komano kunena chilungamo ineyo kuti mukwathu amatipatsa nthawi. Amadziwa kunena zokuti school ndiyofunikira chifukwa chake anatipatsa ma scholarship. Nde amayesetsa kunena kuti tikakhala zokuti mwina zinthu zina sitinapange nawo o sitinaphunzire olo mwina zinativuta mende unenera kuti in class unapezeka munthu wagona. Amapereka nthawi yonena zokuti okay fine muli ndi nthawi yoti mupange catch up zinthu zimene simunapange. Sitikupanga force kuti mubwere ku training woti takhala ndi game. Mukapange kaiza school mukhale page imodzi ndi anzanu and then you should come back. And also tikakhala zoti tikulemba mayeso amatipanga excuse kuti ayi pitani kai mukalembe mayeso mukalemba mayeso then muthakutani muthakubwereranso. Nde ine kumbali yanga sizinandivute kwambiri kupanga balance school ndi mpira chifukwa chokuti nthawi inalipo. Challenge unanena yoti ma games ya basketball maseweredwa madzulo kunyumba anachilandira bwanji mina kumayambiriro kwenikweni ukamabwera kuchokera ku ma games ena ukupita kunyumba madzulo ma 11 even ma 12 kumene amatibwa okhala ntsikana? Ineyo personally sindingazinenere mbali yanga chifukwa chokuti nthawi yonse imene ndakhala ndi Bravehearts ndimakhala ku hostel ya Bravehearts. Okay. So komabe kumabwera ma complaints ngati ineyo captain ndalandira ma complaints ambiri kuti ana athu akumabwera madzulo ngati ndanena zoti pali kati mukena katsikana kana ndana oti ali ena ndi zaka 17, 16 somewhere there. Nde akamapita be kwawo madzulo makolo amakhala ndi amaganiza kunena zokuti anasakuyenda kumayenda madzulo anthu kumapangana chiwembu chani. So anapanga initiative yoti kukakhala zoti chinthu chilichonse chatha madzulo aliyense azikasiyidwa pa khomo pakwawo. Amapereka transport yoti amachita kubwera mataxi mabasi kuzatenga aliyense kunoko ndikasiyidwa pa khomo lakwawo kuti akaonetsetse zoti aliyense wafika kuti wafika ku nyumba kwawo. Nde atapanga zimene zozo makolo anaonekako kuti mitima inatsika anavomeza panopa kuti at least anawo ali safe amabwera pa transport yaku team. Umakhala ndi loto loti ukasewere kunja kwa dziko lino? Limene ndi limakhalapo. And nditha kupezeka kuti mwayi umenewo wandigwera pompano ndingodikira kuti mwina ndipange kaye graduation. Ndikapanga graduate nditha kukhala ndi mwayi wokasewera ku Wits imene ili ku South Africa. Anapanga ubale ndi Bravehearts imene amapanga source ma players ku Bravehearts kuno kupita ku South Africa. Mudikira graduation ku school umene umaphunzira kumagu mutapezanso ntchito pena pake ukusa kufunani ndekuti za ntchito muzitaya mupita kaye ku Leeds? Kunena chilungamo ineyo sindingapite ku Wits ndapeza ntchito yoti ineyo I'm satisfied kuti ndapeza ntchito yabwino. I would rather stay here and work ndikuthandiza makolo anga. Kusiyana ndikuti ndikambiyeso school ku school of course ndanena kuti basketball it's part of my life and it's my lifestyle because chilichonse chimakhuza basketball cha pamoyo wanga. Koma nditapeza ntchito yabwino nditha kuyamba kaenda kuya ntchito nthandize makolo anga then later zina zoti zaona kuti zizayenda bwanji. Kumapero kwenikweni kwa program yathu ungalangize chani atsikana amene minali ndi chidwi chosewera nawo masewera amene basketball alimbikitsike ndi mmene ukufotokoza iweyo kuli scholarship komanso mwina ukhozopeza mwayi wopita kunja kumene kuti ukasewere kumeneko apange chani mwana mtsikana ngati afuna apitirize masewera amene wa basketball? Ngati pali anthu amene afuna kujoyina nawo matimu a basketball
kumalawi kuno tili nawo mmatimu a basketball koma like I said anthu ake ndioti sali very competitive koma kwa munthu oti akuyamba kumene it's understandable kuti akajoine matimu ngati ameneyo kuti akadziwe kuti basketball ndi chani and amapanga chani ndi matimu amenewo amasula ana amapezeka dizo ngati ineyo ndasulidwa kukatana timu yokuti anthu amangoiona kuti pali katimu kena kake apa nde alipo matimu ambiri ngati katanayo kuli Lab Flyers matimu angati Shockers anthu oti mutha kukajoina matimu amenewo as you go muzapezeka kuti nanunso mapeza mwayi mwina ujoina Bravehearts ndizotheka ndithu kwa mwana mtsikana ndizotheka ngati ineyo ndili ndi little sister wanga amene ali ndi zaka 16 padakali pano nayenso wayenda mene ndayendera ineyo chimodzimodzi kuchokera ku netball konza vilo basketball anajoina Sokatana kuchoka kukatana wajoina timu yaing'ono ya Bravehearts yakuno ndisa wapezanso mwayi wa scholarship nde sizolephereka kwenikweni ndi chinthu choti mwana wamtsikana aliyense atha kukwanitsa ngati zatichitikira ife nonso zitha kuchitikirana tathokoza kwambiri Mtendere kuti tinali limodzi program yathu imene ya Her Game mene monso ndithu ndimene tamalizira program yathu imene ya Her Game kucheza ndi Mtendere Manyoza amene timamva zambiri zokhudzana ndithu ndi mene akusewerera makamaka ku Magu komanso timu imene ya Bravehearts komanso mafuna timve amapanga balance bwanji zinthu zonsezi pokhalanso mwana mtsikana komanso tamva ma challenges amene atsikana akukumana nawo komanso kulangizako kwa anthu ena onse amene akufunitsitsa kutenga nawo mbali pamasewera amenewa. Dzina langa ndi Aida Mwambazi, ndithokoze lumene pamenepo kuonera program ineyi.